Cen, dia malah ketawa tertawa gitu ya. Lalu malah bikin video dek-dekan. Cet, gue kagak diajak bikin video. Ampun, ampun. Ada ntenya yondokan. Lah itu ada apa itu tuyul? Tuyul. Enggak entah. Oh, ah? Entah. Hah? Lang. Apa? Elang. Elang. Apa itu, Bu? Gambar apa itu di pala? Hah? Coba munduran. Gambar apa itu di pala? Gambar apa, Bu? Hah? Encil. Yang. Oh, gambar eong. Iya. Oh, itu memang lagi apa, Bu? Enggak orang enggak yang ini. Nah, udah lu pencet itunya. Enggak nemek. Oh. Suruh pergi meong ya, coba ngomong. Enggak. Oh, terus jangan encet. Kamu umur berapa tahun, Bu? Hah? Umur berapa tahun, ngomong yang benar sini. Udah satu udah gede begini. Dikata umur 1 lah kagak, belum hidup lu. Belum hidup, udah hidup lu. Dikata umur mau umur 4 tahun lalu belum hidup. Bener bocil. Diem. Diem. Nah, lu malah tertawa. Lah. Kata gue gak itu suruh pergi itu kucingnya. Kamu orang mana, Bu? Kamu orang mana, Bu? Kamu orang jelek. Oh, jelek. Cantik. Oh, cantik. Iya. Yang kenceng ngomongnya. Kagak boleh begitu. Kamu orang mana, Bu? Adik. Orang mana? Adik. Kamu orang Cina apa orang Betawi, Bu? Enggak. Nih hasil nih. Ini hasil produksinya orang Betawi sama orang Cina tuh, begitu tuh modelnya. Tuh. Iya. Oce, dia tertawa. Dia tertawa, guys. Oce, dia tertawa lagi. Kagak. Lalu gayanya gede amat. Tuh, kayak orang gede kan? Nah, kalau ngeliat kalau berdiri kayak bocil. Nah, lu ya kan? Tuh, udah kayak orang gede. Kata itu kucingnya itu disuruh pergi, kucingnya suruh pergi. Ocet, muka kucingnya kayak apa itu mukanya? Emang yang naik kucing. Oh, itu kucingnya lagi melotot. Oce. Oce itu lagi berdiri. Oce. Itu mah kucing bogel. Terus? Dadah dulu dong. Cantik. Dadah, kiss bye. Mama, dadah, ngomong dadah. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan lupa. Jangan lupa. Yang kenceng ngomongnya. Jangan lupa di like ya. Kayak ngomong.